Juju bekkunore. To ami goto video gunot sikkede olode ei dosso okkur. Te ami icche sibonge olode er porobotti aro paccho okkur. Te ami ei dosso okkur sigi puriyei. To jiune icche ei video bo nuo sor, tara mor ago video gun sebatte hujuli telo. To ami er porobotti, mane ei dosso okkuror porobotti aro paccho okkur icche ei video bot sigibong. Te er porendi je okkurbo age, se okkurbo olode di adatta. Mui patte ekkan dag tannong, se pore zero bo dong, te iyottun soto ater Z-to likkong. Te ibere honne olode di adatta. Te ibere hitte di adatta hon? Te iyen ekkan at, iyen ekkan at, ortat tolendi attan ekka benga guri agede ai. Te sitte olode tar diyan at hinitte tare honne olode di adatta. Te ei okkurbore ami idikke guriyo ligi pari. Idikke guri ligi lugai, iyot soto ater Z. Idikke guri ligi lugai, iyot Z. Tasara ami idikke guriyo ligi pari, patte ekko sunno di dai, ugurendi ekkan dag tani dibong, se pore indi Z-to. Te oi gele goi di adatta bo. Jiune ligi no janon tara aja gorong dole dale ligi janibak ikke. Te se porendi ibere honne olode pudo di atta. Te mui ikke guri dilung, idukko pudo age. Te ibere honne olode pudo di atta. De, pudo di atta. Te okkurbore gome dale so, tar diyan at age thik age, hintu tolendi attanot ibe judi ami ekko pudo duri de oi, ekko pudo age, tar diyan adottun ekkan adot pudo age. Sitte ei okkurbore honne olode pudo di atta. Te ei okkurbore ami sikke guri ligi paribong, patte di adatta bo ami jikke guri likke ai, ikke guri di dai, inni pudo. Otoba ikke guri di dai, inni ekko pudo. Ei. To aja gorong ei okkurun tumi gome dale ligi pariba. Te se porendi je okkurbo age, se okkurbo olode adu bangat da. Ibere honne olode adu bangat da. Te okkurbore gome dale so, ami jekkene Buddho bondona guri, Buddho bondona guribatte jekke ami adu pari buji, sekke olode ei okkurbo dokke oi. Te ibere adu pari bujjede dokkinitte ibere honne olode adu bangat da. Ami judi dakkan tolendi mukke guri di, sekke sibe dui oi jebogoi. Te ei okkurbo legode solat heyal raga puribode olode tolendi dakkan okkore uju uju o puribo. Uju uju o puribo. Ekkena benga ole sibe dui oi tebogoi ibe. Ikke noi de. Ek dagi abar idikke guri ligibak si. Sibe sen guri ligile bul obo. Thik age? Te ei okkurbo porendi jibe age, sibe olode lejo borat da. Iyen judi ami okkurbo lechan duri de oi, lechan botte guri age hinitte tare honne olode lejo borat da. Te tumi do ligi janiba, ui di dalle sabo dokke ai, di dalle sabo dokke guri ligi lugai, lechan budi dile olo sibere. Ikke guri ligile lechan butte thele sibe lejo borat da. Te se porendi je okkurbo age, ibere honne olode pettuana. Te ei okkurbore onekei ligi no janon. Mui hene legong tumi gome dale so. Idikken guri indi annong, ani unai eidikken, idikken. Ei, iyannoi iyan jiddur parok, iyannoi ei dakkan siddur parok puribo, ar ei diyan dak song oi puribo. Sekkete obode ibe pettuana. Mui jekkene Mohalsurir Mubasuri sidu Changma lega sigagon loi, sekkene uggo sigon gurore jekke mui boardot lega bajei dong, sekke te ligi loi di olode idikke guri. Tobe siyan mottun hub gom lakke de. Te likke di olode patte ikke guri ekkan dag di. Te se pore ikke guri ekkan dag di. Te ei dakkannoi ei dakkan song gojje te idikke guri. Song guri gurai indittun tani di, indittun tani di. Ei pettuana. Sigon guri di puribo di ai, dangor ole do iye obo. Sigon guri di dai, ei, di dai, idikken. Ei, tumi judi idikke guri judi ligi no jano de oi, se sigon gurobo iyan olode tumi ligi pariba de ai. To aja gorong tumi buji paccho. Te ami icche ei video bot paccho okkur sigilong. Te tomattun ikkunu nije nije hatat lega poribo. Te ami ecche je paccho okkur sigilong, sigun olakke di adatta, pudo di atta, adu bangat da, lejo boradda, pettu ana. Ei paccho okkur ami sigilong. Te ikke tomattun iyun nangani sutto monot thai para okkuruno lega puribo, nanganiyo ho puribo. Edikke gurinei. Addu bangadda, lej boradda, pettu ana. Ekke guri ligi ligi tha puribo tomattun, nohole tumi gome dale Changma lega nw pariba. Thik age? Okkurun tomattun sina puribo, ar okkuruno nanganiyo tomattun jana puribo. Te ami mot sigilonge salen tinno video-t 15 bo okkur, paccho paccho okkur guri. Te er porobottindi ami aro paccho okkur sigibong. Te bekkunore arekbar juju janenei mor icche ei video bo iyot oi thum gorongor.